Патӑрьел, Комсомольски тата ытти хӑш-пӗр район хӗле хатӗр. Ӑшӑ парас ыйтӑва тахҫанах татса панӑ унта. Ҫапах та Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Канаш хула тӑрӑхӗсен шӑл ҫыртсах парӑмсенчен хӑтӑлмалла. Ҫав тӗллевпе паян правительство шайӗнче Иван Моторин премьер-министр канашлу ирттерчӗ. Ӑшӑ памалли тапхӑр ҫывхарса пырать, анчах та кашни муниципалитетра вӑл пӗр пек пуҫланаймасть. Вырӑнти пуҫлӑхсен ҫирӗп сӑмахӗнчен тата тӑрӑшулӑхӗнчен нумай килет терӗҫ канашлура. Кашни ҫул пӗр ыйтусенех татса пама тивнӗрен паянхи тӗлпулу ҫивӗч иртесси никама та тӗлӗнтермерӗ. «Газпромӑн» регионсен хушшинчи пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Киемидин Мифтахутдинов ҫак кун тӗлне вӗсене 328 миллион тенкӗ ытла тӳлеменнине пӗлтерчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӑшӑпа усӑ курнӑ калӑпӑш 32 миллион кубометр чакнӑ. Пысӑк парӑмҫӑсем коммунальнӑй технологи предприятийӗ тата Ҫӗмӗрле хули. Республика Пуҫлӑхӗ йывӑрлӑха лекнӗ муниципалитетсене пулӑшас тӗллевпе «Газпром» пуҫлӑхӗсемпе калаҫса яваплӑха хӑй ҫине илнине аса илтерчӗҫ. Анчах ку та лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатман. Хула, район ертӳҫисем вырӑнта пурӑнакансем тӳлеймеҫҫӗ тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Премьер-министр ку хуравпа ҫырлахмарӗ. Котельнӑйсем хуҫалӑхри ытти ҫитменлӗхсем тавра тахҫанах калаҫса татӑлма хушни пирки аса илтерчӗ. Ятарлӑ комиссисем ахальтен-им кашни района тухса сӗнӳсем парса ҫӳренӗ, унта пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем ҫак ыйтусене ҫиелтен пӑхни пирки каларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах канашлусенче пурте 100 проценчӗпех ӑшӑ пама хатӗр тени суя сӑмах терӗ. Кемидин Мифтахутдинов Ҫӗмӗрлере ҫулталӑк хушшинче нимӗн те улшӑнманнине палӑртрӗ. Газпа тивӗҫтерекенсене ҫеҫ ку ыйту канӑҫ памасть. Ыттисем хӑйсене питӗ лӑпкӑ туяҫҫӗ, тарӑхсах каларӗ вӑл. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑпа тивӗҫтернине шутлакан хатӗрсем лартас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Муниципалитет ертӳҫисем ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗҫ. Регина Губайкина, Евгений Анисимов, Республика.